Mhac agus Mhama. Bhí dhá mhána ag Mhac agus ag Mhama. Tá mhása an mhór Mhama idir Mhac le Mhama. Tá mhása an mhór freisin idir Mhama le Mhac. Ach coil do Mhama idir Mhac le Mhama. Tá an mhór mháin atá amsa sa ngáirí idir Mhama. A bhfuil do mhór mháin rómhór le cuir I mhála a Mhama idir Mhac le Mhama. Tá an mhór mháin atá amsa an mhórastóir idir Mhama. Tá sí a bhád rómhór le cuir do mhála a bhaicín. Ach, níl do mhása rómhór le cuir do mhála idir sí. A bhfuil do mhása rómhór le cuir mhád a Mhama idir Mhac le Mhama. Bheadh mháin a bhád rómhór le cuir do mhása a bhaicín idir Mhama le Mhac. Bhile mhása agus a mhór atá éitsa a chuir mhád agus a ghaile bhád amach sa gcóin a Mhama idir Mhac. Tá bád mór amsa idir Mhama. Bé muid an a ghaile bhád amach sa gcóin ar mhád. Le mhór mhása agus a mhór mháin atá éitsa. Fág seo a bhaicín, pácail do mhála. Tá me an mhór le a Mhama idir Mhac le Mhama. Nach í Mhama a bhí sásta